borok tamana mankhe jotto nislai tongthokuk nang saideman hamjak mung mankhe jotto nislai borok tongthokjak kugo hamjak mung tongmao se langma botongo Panani pelawo olangmani khorang panana nai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk songna ang haina hai hamjakma tei chibai rawi o pandawo khapangya phari lamsok japio belai ke hambai narok jotto no o pandani bising tui kaitoni kokrok khnawi srengei tomani bagai belai ke hambai jengtini bo kaitoni kok khnalainai samai kasamni kapsimang kapmung rem tham tangsani simi rembani tangnei chini jaranotui jeng salainai tei srenglainai Jeremia bebak nangmungrok mokol baithang nugui tongkha Jerusalem kamiyung sok sajak kasaro asugui bo kapkha wagra Nebukadnezar Babylon ni bobagra bai busai tlangjak baikha kabangma Israel sa borokrok abonotui bo kapkha kamiyung kakham nayui bo kapkha kaitor engkha busthumnai kaitor bosum sok naiwi tongimaya Jeremia bini dophani bagui suri sanjao kapkapui Israel sarokni borom tei mungkaham tongmarok kemai thangbaikha borokni boribu sarok buini borok rokbai hanang penang khlai jakbaikha satok jakbaikha chalarok bo haino satok jakbaikha buini seleng makhati baikha borokni langmao tongthokmung kemai thangkha o kok thairokno jong tabok kaham khe marewi cheri salainai khnalainai tamkhe rasamang tangsa khnai nalaigrana once ago ang sangsana yakar matang ani jisu nakar de ana ani jisu nakar de ana संसार आनाले मेसन आनायो
suga ang sangsana yakar matang na ani disu nakar de ana ani disu nakar de ana Tuislang tuarmawa angku latang tu beka kelui Knai tongjanai khapangni kising mathanai subrai Jisu Kristoni mung katharbai khapang yaphorui tinini langmani khorang pandawono khakufurbai lamsok jau jeng tini kheno kap mungni beram kaithamni tangsani simi beram kaibani tangni chi sajorano khanalaiyana kap mung bijapni omono paithakni panda angnai thangnai pandawo jeng salaikha omongkha Jeremiah diari boni dopha Judani bagai Jerusalem soksajak thapla bulungo kabui seimani boni kapmung Jeremiah no abobaino diari kapnaisa eba diari kakrak hunjago kabuimang bo thangkha berem kaithamni kokbumangkha kapmung kaitham tangsa nisimi tangbri nokhnadi ang engkha boni rai dangbai seprak mano baithang noknai borok bo ano tuidulkha hake ano manak mao tubukha pohoroya kubukubuino bo baithangni yakbai ano seprakha bo ano sapung seprakha ani bahan bukur rokno bo kasam khlaikha bo ani bekreng rokno sabaikha oborok Jeremiah diari belai tekto manjakha Jerusalem ni bagai bakha nangjagai mang bo thangkha boni dopharok ni bagai bakha nangjakmabai boni basak bayi thangkha Jeremiah ni bakha baino seng kaitoni bakha no saimano subrai Jisu sakha angnono khise khibiglak nono norglak hanai nang jessa phano manjagai tongdi sidi bo nangbai tongo hanai Hebrew ni berem kaisi thamni tangbawo seng okokno mano batang tangni chi sani simi tangni chibrui nokhnadi ang omono muito khlai nayu abobaino ani khatung mung tongo subrayung kharyok mabai se jang thapla saya tamni himkhe boni kharyok mung paiphlaya aborok phungai brum brumno katal nini kok narak mung engkha kotor subrayung engkha ani banta hanai ani bakhasao abobaino ang bono naisai tongnai angkhe paithakni o berem kaitham wo tongmano belaike khana thokjago angkhe paithakni o berem kaithamo eba kaitham no khana tining phro hanaise bumung pharna musungu Jeremiah Jerusalem thapla janai hanai kokderi sasokmani tabukhebo Jerusalem thapla bulungo se asogui kamung kholi kabui
tongjasiu buni a kok deri rok nangmana nugui subrayung kharyokma baisi Israel dofa hayungni hojak sogui pailia asik jora hamyao phano kaitor kharyogui baksano mathangui narakha kapmungni o butangrok mamlai slai kasangko hanai ang khakajao Bible ni kaitor Abraham no Mosi no David no smai tangjak borok no sokmol sok yahanai kaitoni diari rok bohaino jotto no sao Israel sokmol jak sok lakhnai borok tei waisa dofa kotor ungphinai hani sajago kaitor tabuk chini borok dofano busoini majrao khiklai tongo amono sidi birman kotor birmanok kalai sogui tongjak chini borok bakha kifil khesimise boboni raidang no mathaknai rosai khibinai berem kaibrei kokbuma khe kapmung kaibrei batang tangsani simi tangnei no khnadi rangsak bahai mogui thangkhaba bahai khe rangsak kaham ba slai jakhaba noktharni holongrok lama brom brom pirjakha jayonni sajlak kaham rok rangchak bai sului mannai rokba bahai khe tak taknai sani yakni manai hai kheba angbai jakhaba Jerusalem ni chalasikla naithok rok thong butharjak baikha khasana ni kokno chini dophao himba asuk sikla naithok rok salbrum brum thyi tongbai jaya diba tini bakha ki phildi cross ni saklomo lengla phaidi kaitor kharyokana bo tabuk phano kifilei phaithang hanai naisingei tongo sobrai Jesu Christ ni thei kathar simise jengno mathangei mano butang tangbrei abuk tui nangnai abisa kalai ni buslai tei kangjagei holong grungo kaphai thangkha charai rok chana sano kebo borok no ropainai krikha Nabukadnezar Jerusalemo choprok khok phaipro basukse kirima sangsa angkha yak susayani bagino basarokno omo haikhe theima borok manukha teipangrok okrarok kaitor bai pherkheno kaitor bai kyana angai thangkheno kaitor no saknang yang kheno dofani talikao omohai dosa kotor nang phayo khasia sia nugya o tuiphangrok okrarok no naisai tongnai rok kheba amai khe manjak baijao aboni bagino tuiphang hanjaknai rok okra hanjaknai rok bufa hanjaknai rok buma hanjaknai rok busui busu hanjaknai rok kaitono sinera nangrao kaitoni kok no saknangya taangdi kaitoni thamsi phai kalaipro nang yoglak batang tangbano khnadi chamung nungmung kothok masanai rok lama rogo khibijak baikha richum kaham rokbai
tornai rok borok bikhi bulungo mak kebak laikya borok ni kethei mang kethei tanai suthari kalangjakma rok kelai tongoi bekya moski bulungo khithai bulungo kaitor o borok no omo haikhe mazra kotor banjak rakha betang tang dokno khnadi tamninkhe ani borok ni sajak ni samung hamyani mazra sodomni mazra ni slai kotor gukha mufli kaisyaono abo ma komol kha himba aboni sakao borokni yak hamale kesekrei au Sodom bai Gomorrah ni slai kaitor Jerusalem no dorokuk khe mazra khiklaikha batang tangsini boni hoda okrarok kothor ni slai kasang abutui ni slai kufurkuk borokni basak hojakmani slai kasakuk borokni wakham rok ngkha hojakmang batang tangsukono khnadi sengbai tanthar jagrok okhuyi mathinai rokni slai kahamkuk tamninkhe borok panthorni maifang ramprai bathai thai manliya rok haise ngi matongsiu Jeremiah baithang Jerusalem soksajak mano tei borok tanthar jakmarokno nukha mokol baithang haifano bo sudano mathi khese chajak mani tamni hingkhe thangui tongruknai rokni slai manjagui tongnai rokni slai thei thangnai rok chamani tebo jakukha thangui tongruknai rok seteibo krima singsaku manjaksio masaya manangya bok chasarara busukse manjak laikha borok batang tangsi kharyokma ganang bwrwi rok baithangni bwsani bahan ma songkha aborok se borokni chamung ani borokni sajak sakomol jakpro Roman sengkrak bokrok Titus Christo bisi sini chiwo Jerusalem no bokhakpro bo omahai nongkha subrai Jesu Christo kok deri samani aprono nango borok asakhe okhui jakbaikha buma hanjaknai rok janija bwsa kalaino chana bagui yafarei maralaikha aproni kokno wansokhe saktuima kajakbayo hayade himba tabukni buma hanjaknai rok bwsa khibi baimani khe baithangni bwsano bahakhe khibiraiman amobo baithangni bwsa kalaino tantharei chana hanainai songmani naklayo kisapano phelaya aprobo yak baithang butharo tabukbo abuma hanjaknai rokno yak baithang butharo kaitor yak kabagui naisegui tonglak okoknole sidi manjaknai yokya salsa manjaknai batang tangsi tham no khnade borokni diari rok bai osai rokni sumsokni bagino borok soi chajak rokni thei ma sarjago diari rok bai osai rok kok kubui no
sayani bagino asuk bororok mathibayo. Kaitoni thani khe a bororok si chaya. Kaitoni kok no bororok no saya hingkhe nungbo saya manjakna tongo. Sian angde. Batang tangchidok. Kaitoni thamsi borok no oroi poroi phanangkha. Bo borok no tei chalia. Bororok osai rok no tei makhang khorang rolia. Borok okra rok no bohaino borok sak nanglia gaja. Jeremiah angkha kaitoni diari. Himba bororok bono khakai suda nailia gaja. Aboni bagino kaitor borok no mazra kotor khiklayo. Batang tangchisini. Chengkhe cheng tabok sudano chubamung tatal no khatungui set mokol logui tonglaikho. Cheng naisingmang amutui dofano naisinglaikha je dofa ayangle chubai semanya. Tabukni Israel dofa amono masrangnai. Kaitor borokni hawo Kristo bisi rachi chuku te broi chicharo tuboi rapaikha. Dofarokni mothasi borokno dofasnamo kaitoria. Aproni simit tabuk jara. Srapsapano borok sobakrai khe ma tonglayakho. Tabuk sudase borok kaitoni thani kifilna ranglaya. Kaitor borokni hawo kasang khe tonyakho. Kaitor no chubamung sanya. Juda Egypt no se chubachu sano boni kiana no. Abode tei angna tongsiba. Batang naichi. Chini bukung Balamni rangmarok subrayungni chongjak. Borokni hakor rogo manjakha. Omonono cheng samani. Cheng boni saklomosi dofarokni bisingo matongnai hanai. Israel dofarok tabuk phano poitokoroi dofa rokni bisingo pering poroi masajakho. Hamui manyakho thumjagui mansugyakho. Kristo kifilei phaina sakang borok omahikhino matongra sinai. Batang tangnai chiknai no khnadi nini sumsokni mazra paikha. O Zionni sajak botei nono khai tlanglak bonini chayarok no naisuana. O Idomni sajak bo nini sumsok no karinai. Busoini mazra paikheno kaitor smai tango bo khakchangmung hak toro tongrok plaisiana hanai. Berem kaibano khnadi. Kapmung kaiba kokbuma kheno. Jeremiah ni paithak ni kapmung. Batang tangsa. Muito khlaidio subrayung. Chini sakao tamo phaimani. Wansukdi naisikdi. Chini makhang khammano. Dofarokni thani Juda makhang makhamka. Batang tangchisa nisimi tangchi tham no khnadi. Borok Zionni borei rokno kusum khlaikha. Judani kamyung rokni borei rokno borok sumrukha.
hada okrarokni yak khai kotok solor jakha borok chakrarokno borom rojakliya borok sikla rok saprak jakma jang nukha chrai kheba bufang bai sinchirap jakha borokni bwrwi rok somrjakha borok bokrok rok kotok solor jakha chela sikla rok kheba thangui tongroknai rok kheba nabukat nejjarni seleng khlaijagwaikha somsokni seleng tangdi subrai jisu se phioknai sabai salai thanglai kaiton nungbai tongthang khapani kiching belai ke hambai opanano khalagui paya sakjora naitomani bagui जों तिनि गोबांमा कायतनि ककथाय काहाम खोनारगै मानलायखा स्रोंरगै मानलायखा पान्दानि पाइथागो आं हायना हायतेकि सा मैतो खलाय रनानि मुसुंगो तमुं जोंबो हायनो कायतर सामातै तंया खे बनि मुसुं तै तंया खे बिनि कक खनाया ओंखे कायतर इजराइल दफानो बैनि यागो याफारै रहर तैनो जोंनो बो याकारुनाय जों बैबाय हानां पेनां खलायजाकसिनाय बैनि सेलें माखातिलायनाय बैनो किरिमां मासलिलायसिनाय कायतर बाय तंखे केबो जोंनो मोंसाबो खलायमाया कायतरसे चिनि तंथकमों फारि अकक थायरनि बागै जों कायतरनो हामबाय रलायनाय ते सुरिमानि बिसिंतै पान्दानो मथाकमा बखाक थांलायसिवानो सुरिनाय कुचवा तनायसिना फाकायतर नन बेलायके हामबाय नों तिनि जोंनो ककथाय काहाम रफियोखा मैतो खलाय रखा नंबाय तंयाखे नंबाय तैदुल जागै तंयाखे नन पयतो खलायबै तंयाखे बैनि याककेसे नंनाय नंबाय हाकसालै बैबाय हानां पेनां खलायजाकनाय बैबाय सातक जाकनाय बैबाय थंजाकनाय अकग्रकनो जों तिनि खनाय मानलायखा सोरंगै मानलायखा आफाकायतर अपान्दा नायतनाय जतनि बोसारकनो नों सुबाजादि नन पयतो खलायबै नंबाय मां तंगै नन बसकां संगै तंमानानि चुबादि आफा ते अपान्दा नायतनाय जत नक नुखुंनि बुबाग्रा ओङै नों तंदि बरकनो पद्रे पद जोंजाल बिरमान हाकबेंनि याकनि फियगै कातेरै तंजादि आफा ते बरकनि नक नुखुंनि बेबाक सामंरावगोनो हामारिरि सुरिमा जिसुनि मुंबाय साना आमेन बेलाय हामबाय खापानि ताखुक ते बुकुक सं जत्तनो अपान्दानो खालगै नायतमनि बागै जों बसकानि पान्दाव हायना हाय मालाय लायफिनाय तेबो कायतनि ककथाय काहाम सोरंलाय फिवनाय कायतर नन निनि नगो जत्तनो खाकसांमा तंथकमा हामारिबाय खबै तनांसिथों हामबाय खापांनि ताखुकते बुकुक सं खाख्लायो नरक चिनि लांमानि खरां पान्दा जाजाखना हनै जाजागि तंखाखे नरक जुंनो मिसकल रुदि निनि मिसकल चिनि बागे बेलाय खे नांखुकमानि जों तंथगै नरकनि मुं मांफिलि तैनिकुमा हाथि बारसावो वाइसाखे साख्लायो थांनाय हाथि बारसावो जोंनो गोबां कुखे मिसकल ताय फन कल खलायनाय रकनि मुं ताबुक साख्लायवानो बरकनि मुंरक ओंखा खरकसाखे कमलाकान्त देब्रमा अनुकुति त्रिपुरानि तै खरकसाखे नगेन्द्र देब्रमा वेस्ट त्रिपुरानि चिनि मिस कल नम्बर ओंखा 044490812007 नरक तैबो साइमान नामु चुंखाखे जोंनो कल खायमानो चिनि फोन नम्बर ओंखा 8414859961 नरक चिनि निकुमा साइमान नाखे टीवी स्क्रीनो नाइमानो नरक जतनो खाकसांनि तंथों ते काहाम खे तंबायथों हामबाय।